¿Qué estás haciendo? Nada. Hay alguien gritando aquí. Dame uno de... Ah, tengo pan, da igual. Píllale, píllale. Voy, un segundo, voy. Arrincónale para ahí. Sí, sí, dale, caballo para ahí, caballo para ahí. Eso es, encierra aquí ahora, si puedes. No, se ha escapado, se ha escapado, se ha escapado. ¿Por dónde? Ah, coño, se ha escapado. Se Ay, teletransporta, sí, me sí, cago en su puto. Buah, pero ¿qué ha pasado aquí? Ay, Dios mío, me está tocando Madre la mía, polla. Nos ha costado más. Gracias a Rod Andrés Flores por su servicio de regalo. ¿Qué pollas es eso, tío? ¿Qué cojones estás haciendo, tío? Vale, Nada. ya está. Pues a tomar por culo, déjalo ahí. Ahí está. A tomar por culo, hijo puta. ¿Pero qué pollas es eso, tronco? Yo qué Sale, sé. cierra, cierra. Vale. ¿Lo vas a dejar así, cuervo, o cómo? Sí, ¿no? Sí. Cuervo, yo quiero ir a por esto, ¿eh? Si te parece. ¿Qué narices es? Eso que he escuchado. ¿Eh? Que he escuchado algo. ¿Ves? ¿Es en este? Dentro no. No, no, los perros ladran, ¿eh? Mi perro ladra como un hijo puta, ¿eh? O sea, pensaba que había alguien escondido en la esta, pero no hay nadie. No. Es que he visto un bloque ahí random, pero no... No, son los perros estos de mierda. Muy guapo Focus, por cierto. A mí que hay algún perro por aquí, ¿eh? No sé qué me da que hay algún perro. Sí, pero no estaba ahí en el bloque, tío. Tienes 2 pelitas de diamante. Hay algún perro por aquí. Cuervo, ¿vamos a por el panda? ¿O qué hacemos? Ah, mira quién es. Será No, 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 gilipollas. esto ya es- Será gilipollas. Joder. Hostia, pues ladra bien el gilipollas. A ver, a ver, a ver. No, pues aquí no hay nadie. No, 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 es que no hay nadie, Escúchame. ¿Dónde coño está metido? Grande. Cada día. No entiendo. ¿Qué tal, Ibai? No entiendo. Mírale. No, no, no rompas nada ahí, ¿eh? No rompas. Porque querías mantenerte con la primera toda la serie. Me mentiste y me duele el alma y pecho. Aunque de todas formas te quiero guapo. A ver, una cosa. ¿Eres tonto? Pero que no sé. O sea, ¿Qué ¿qué, pasa? ¿pero qué está haciendo? Escúchame, está por aquí, ¿eh? Está por aquí metido Sí, sí, seguro. sí, está claro, está claro. Lo escucho cerca, La madre que lo parió. Oye, de perro hace espectacular el hijo puta, Mira, mira, mira. Escúchame, el perro cuela, ¿Dónde está? No sé. Bueno, oye, escúchame, vamos a por. Vamos a por Sí, el voy- panda. Vale, voy a dejar todo lo que tengo encima. Bueno, ¿vale? o quieres hacer algo otro. ¿Quieres hacer el este? Cara sonríe. Vale. Pero. ¿Vamos con alguien o qué hacemos? Nada, es que prefiero por el panda, la verdad. ¿Y a dónde coño está? Yo qué cojones sé, tío. Está bajo tierra este. Mírale, Sí. mírale, mírale, mírale. Mírale, pero ¿qué está bajo tierra? Pues no sé dónde está, la verdad. Bueno, escúchame, vámonos a tomar por culo, cuervo. Pues venga, vámonos. Nos fuimos. Hostia, es que es igual. ¿Has escuchado eso? ¿Cómo? Sí, un gato. Ah, ¿es gato de verdad o no? Digo,
¿Qué cojones? Escúchame, ¿qué polla es ese, tío? Tío, vámonos, creo, vámonos de aquí ya. Sí, tío, sí, de verdad. vámonos. O sea, el gato drogadicto, ¿sabes? El Sí, gato, sí. el gato que lo ha pasado mal. Voy a dejar todo en casa y voy para tu casa, ¿vale? Vienes para mi casa. Eso es, tú espérame en tu casa, ahora voy. Venga, venga, va. Voy a dejar todo el inventario. ¿Pero qué hacemos, cuervo? ¿Panda o lo otro? Pues nada, por culo. Hoy se va a salir, que eres de cabrón. ¡Ven aquí, ven aquí! ¡Ven aquí, ven aquí! ¡Eh! ¡Que soy el Peter, coño! ¡Ven aquí! ¡Eh! ¡Cobarde! ¿Qué pollas? ¿Qué pollas? ¿Ha hackeado el nombre? ¿Ha hackeado el nombre? Ah, Peter, para. ¡Que soy Jan Peter, coño! ¡Ven aquí! Vale, vale, pero para. Que no